Koroonu dhibbi taraawo gargarate mangiste wiinamu lallawa fushshate geeshsha iillitino qaafo adhitanni leeltanno. Ikkollana barru barrunku kiiro konni dhibbinni amadamannonna lubbamanno manni kiiro jawu deerrinni lexxitanni daggino. Sidaamu qoqqowirano konni dhibbinni amadamanno manni kiiro lexxanni daggino. Techoonke qixxaawonnino konni dhibbinni amadamino manni leellino qoqqowinke woradda giddo mitto ikkinohu Booni Gaangaawi woradira daga assitanni leeltanno qoropho, gargarooshsheho loonsanni hee'noonni loosonna lallawa loosu aana hosiisate widoonni assinanni hee'noonni millimillo lainohunni qixxeessinoommo qixxaawo haa'ne shinqoommo. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma giddo koroonu dhibbinni amadamino manni kiiro barru barrunkunni lexxitanni daggino. Konni dhibbinni amadamino manni leellino qoqqowinke woradda giddo mittu Booni Gaangaawi woradaati. Woradaho koroona gargarate loonsanni hee'noonni loosinni dagate mereero woyyimma dagganni nooha ikkirono xaano jawa deama leeltanno. Mannu yawo xa albinni roore xa shiimare woyyate. Mayira alba shiimare mannu balalse ei togoo agadhine chaallanni togoonni assine chaallanni yaannota wore lowo geeshshaati laanfe leella balale. Xa kayinni mannu gamba yee uurraakki gede maakse wodhikki tanqasaaqasaakki gede gamba yee ago agaaro sagale itaaro babbaxxeyo hasaawa assaaro assaakki gede mitteenni poolisete ledo halante assitanni noo sharro lowo geeshshaati tashshi assitanno. Balanxe anga ashiinsheemmo mannara hogombeemmo woyte anga ashiinshe arkoole ditasaafaare xa'mineemmona uminke worroommota uminke ganneemmo arkoole ninkeno ga'nine balanxe uminkera uminkera ga'nine tasaafaarete ganne biretete tennera yaate baalawa ganne hakkeessino tasaafaarichu mittu mittu wombarete ofollaa woyte qaccete daarete kawiiditera mittu ofolliro ka'aanni taalose ofollaakki gede babbande yaate kawiidi qaccera mittu ofolliro ka'iiditera mittu hattoon xiniqqaaqe assineemmo dirraa woyte manna giddo birate amaxxaakki assineeti uminsara togo wombare irkire togo amadaakki gede giddo xiniqqaaqe assine annu annisi togo agadhe wombarete irkiraa ikkiro togo ikka kerbete maraa woyte uddiroota uddanosi togoonni amaxxeraa gedeeti assineemmo xiniqqaaqe raddaatichaano kulle betele mannaaru zuurira nikikke batidha ayerano nikikke batidha yinanni woyte xa ani dirrummoro shufeerre shufeerrete ledo xaaddaakkitiin raddaate raddaatete mittu ani amadamummoro wondo katamaho noo mulura baala mittu ikkoommo yaate kawiinni wondo looseemmo mittu amadamummo ikkiro xiniqqaaqe assi'ne bashsho shufeerre marrummoro mitteenni baalu mittee inteemmo sagaleno marrummo xa inteemmo ani raddaaticha'ya wolii waraata hoole shufeertichu shufeertichasi wolii waraata hoole nikikke bashshowe agurre xa betele reqecci noommori baxxe xa ane gari ikkiro reqecci noommori betele ninkeeti wolu dino nikikke noonke yinanni woyte tasaafare betele battanamaa saate no mannaara yaate hawarro 12 ikkiro ganamme adhinanni ku'u ko'iiwi amo kawaratto ninke tana kawira boonehura amo kawa yine goshoonshe ha'nanni daafo xiniqqaaqe assi'ne hatte loosu birru gato ga'a hee'ne inteemmo yine tewooti tewo birra lala'noommona ga'a la'neemmo yine tenne xiniqqaaqe assineemmo. Mannahonna umi'yara asseemmo qoropho balaxe maakse afooho wodhinokki mancho dogoweemmo qaxxale seentilayizere woy alkoolete gedeere anino tasaafareteno dirraa woyteno giddaa woyteno angate buureemmo nookki amadinokkihura yaate hakkiinni qaxxale birra adheemmo woyte hakkuyi seentilayizerete birru aana ise alkoolete xaqqa'manni hattoonniiti hogoweemmohu lame lame manchooti qacce qaccete shara tireeti. Daga konni dhibbi amadantaakki gede umonsa gatisate qoropho danchu gari assayi leelleemmo hogowa hasiissaehu lame lame manchooti lame mancho qaccete mereero noori nookkiha uduunne zambiille laweori nookkiha qae qaccete hogoweemmo hakku maaksesi umosi ko'ee mancho kisikki birate kiseo anganni mitu gaante xaqqa'maahu birate kise qaeha ikkiro hattee alkoole riqqanna hattoonniiti. Mannu xa yinoere macciishshayi noona sae sae macciishshayi no shiimare xa kuni macciishshaokki manni e'e tewo uyinoyiha assinoyiha assa hoogatenni leellawo sae sae mittu mittu leellawona ku'u kayi umosi afinoho umosi afirino yaate umosi agadhewo giddo giddo agadhe taxanaaqaqe heerawo sistameeti noohuna kayi agadhawokki manni no agadhawokki manni giddo giddo noona hakku karse hakku karsiise abbawoti shiimare manna huluullissawo. Woradinke giddo loonsanni hee'noonniri gargarooshshu loosubba mannu Dhibbu sa"anno doogubba seekke kaeentinni hegersa hasiissanno gede minunni mine haratenni milikkitu nooha buusano iibbabbillunna kokke xissiisannoha ikkiha ikkiro konne manna bande ka'neentinni mirmara assa hasiissanno gedeeti woradinke gede loonsoonnihu. Tenne loonsi yannara xaphoomunni gamba yee kaeentinni lemina honse kume mitto xibbenna ontayina lame mine iillate loosooti loonsoonnihu. Xibbunni yawo honsayina shoole anga iillate loosooti loonsoonnihu. Tenne loonsi yannara jawu qarrubba nootano keennoommo. Mayira hizbe dammo ganshu amadaakkihu dino. Tenne widoonni saampile haa'ne ka'neentinni togoo milikkiti leellinoha haare harate widoonni shiima geeshsha mannu gatto nootaati la'noommohu. Konni giddo 12 manna callaati saampile haa'ne ka'neentinni buuxote looso loonsoonni. Hoteele hizibete agelgilooteho daafo cunfayikki daafo lame wombare worate riqatete worate kastamare ወይም ተጠቃሚ ደንበኛንኬ hattoonni አስተናገንዴሞ layinkita xaqqa'minoyi uduunne no kuri siinnaoo lawehunni birciqqoo lawehunni ganfe waa kasale qixxeessi'ne ganfe shiqishate bunu agelgilooti uyineemmo. Innakki qaxxalehunnino yaw kuri tirra lawehunni iibbeyo waayinni waa hufinse shoole onte mayika qixxeessine hakkuyinniti agelgiloote uynanni leellineemmo xiniqqaaqe assate koronaho. Koroonu dhibba gargartanno kittiwaateno ikko hursanno xagichi xaa geeshsha nookkiha ikkasinni baalunku qansichi fayyimmate ogeeyyenna mangiste sayissannota qorophote sokka loosu aana hosiisa hoogiro iillishara dandaanno qarri jawa ikkara dandaanno. Booni Gaangaawi woradira afoo maasketenni woy hoccunni diphate, anga amadame keere haa'ra hoogatenna hodhishshu ragaanni loonsoonni loosinni soorro leeltanni nooha ikkirono xeertinye agadhate widoonni kayinni jawa foonqe nooha ikkasinni gobboomu deerrinni konne dhibba gargarate fulino lallawa loosu aana hosiisa hasiissanno. Riqatesino agadhe kikkisamano agadhe kaentinni maakseno agbaabete horoonsire baalunku woganesira heeriro danchaho. Kuni amadame calla gata dikkino. Ane amadamummoro ane beetesebeno amadantawo. Mineno ani gobba doanni hose masseemmo mine affiyokki galtera affiyokki qaaqquullira affiyokki olliirano hattooreeti noohu. Xa lemisale konni woradira tenne amadantinorno daggewore iilline gedenitte ha'ne duduwo affinoonni. Hakkoye agartiyo poolise umose maqoyya xa techooti fultiyo. Alba mannu dilawo 14 qen qoyito ነው። Hakkuyi daafira ginizaawe lowotino hattonni kayinni taaga kiiro ajje noo yanna assinoyi xiniqqaaqe assinoyi qoropho xa assinoyikki gede mite gede hifatammayi huneeti nooha ikkino daafira tenne mannu afe agadhiro danchahoti ani yeemmo. Lallabo borreehu umihunni lallawu waagu cimmaare aana sagalete mine waaga bunu waaga cimmaare aana tenne gobbate ledo amadisiisamehunni waagu gishfate laehunni hakkuyira ninke mangiste qoa worteyoonni no layinkita mangisteno woro aggeena ninkera hibiresabenkeeti ninke giddo fulteyote hatteerano mangiste umihunni mangiste teota ammanne adhine layinkihunni ninkeno ninke xiniqqaaqe assatenni mangiste yiteyo gari poolisenni uune qoa lallawo awaaju amadisiisamehunniiti loonsa leellineemmo. Daga xaano daga adhitino xaano ikkiro daga bedele xaano ninke hogombeemmo yinummoro hogowamayi no mannu. Mitte lee hogombe ani ninke ikkiro xiniqqaaqe assi'nanni hee'noommo ninke ninketa woluyite ma dafo ninke ninke gari tonaal birra qannassine lee hogombe ikkiro tonaa lame gobbenke birra calla laeyo mannu lubbosi dilaeyo yannaati. Birru tiyo assaar dino tiyo adhineenna xaano hedheenna assaar dino ga'ata la'ano heere xaqqa'meemmo hee'neenta ga'ara yaate. Xiniqqaaqe assidhenay woyte mannu daannohu xaano bedele battanamaa saatera gurree fiilee daanno mannu. Motoranya neena motoranyu ku'u ko'iiwa me''e makiina loosaa konne daye loosaa loose ko'ee loose dayiro konne loosaa hiittoo manna madeero danfoomani. Xa ane amadoommota kowiicho wonshitaari sa'e dagge marite maddu sayissu geeshsha wono noordeno reqeccoommo. Tenne xiniqqaaqe assidhene ninke ninke zuuri seejjinanni hee'noommo. Lowo geeshsha qarra ikkinohu tamaarro mannaati. Tamaarro manni mayi qarra iillisho yiniha ikkiro techo meu lexxi yee gamba yee kaeeti hasaawara gawo. Hasaawaa woyte ditiyo meu lexxiyora fayinona tiyo me''e ledayino insa uminsa gamba yee hasaawe. Me''e ledayi nooro hakkooti lowo qarra raayinoona konnira kayinni roore tamaariyo manni unkuwaan insa wole manna umosinni amaalte gatissawo yinayiri uminsa gamba yite leeltayi noo daafira Tennera ane cimmire kae gamba yaa lowo geeshsha agadha hasiissaanke. Mannu riqatesi agare kaeentinni uurra hasiissanno gedeeti loonsanni hee'noonnihu. Xaano fulloonnikki hajo ikkasenni kainohunni qaxxayeteno seekkine ka'neentinni loosa hasiissaata woradu gede amandohunna keenne ka'neentinni xaano qaxxayete loosa hasiisse noonketi. Wole mannu haranno woy gobba fule kaeentinni milli yaanno woyte afooho maaske wodha hasiissannota axxanaakkarre ka'neentinni loonsanni hee'noonni. Tini dammo katammate akaawubbara xa woyyimma wossanamino dereji leelturono xaano jawu loosi hasiisannotanna eela gaxareteno mine mine'ne ka'neentinni loosa hasiissannotaati amande ka'neentinni loonsanni hee'noommohu. Wole yawo konni dhibbira reqecci assitanno akaawubba woradinke gede bandoonnihu bunnate minnaati. Bunnate minna woxxaate loosuyiwi qannansoyi manni astamaare yawo looso uurrinsoyi daafira dagge ka'eentinni ofoltanno bayichi hakkiicho ikkasenni kainohunni lowo manni ofollawo. Hakkiicho ofollanno woyte kikkisama heedhawo. Tenne kikkisamme hoolate bunu mine wo'muyi wo'ma cufate widiraati hinge ka'neentinni ha'noyihu. Ise calla ikkitukkinni qiricco yinanniha konne bunu mine fiinenni diigate loosooti loonsoyihu. Affino daggini woyte la'inoonnina mittu qiriccu mini xa dino. Shara daarrangoya dara shara tini tsaxxitu hayile jawa geeshsha assite ka'eentinni loossanni hadhanni noo huneetubbaati noohu. Tenne dammo axxanaakkarre ka'neentinni qaxxayeteno loosa hasiissawotaati. Wole agattote minna ledo amadisiisame kaeenti noori woradinke gede albaanno keenne dangoyita ikkasenni kainohunni shiimmaddanna katamma woradinke giddo noota eelaho noote cimmirenni agattote minna, puulete minna, woxxaate tazinanna bayicho yannate geeshsha taxxi assate loosubbaati loonsoyihu. Kowiidi 19 vayrese baalunku alame gargadha hoogiro taraawose konninni roore lexxitara dandiitanno. Miinjunna dagoomittete heeshsho aana iillishshara dandiitanno qarrino jawa ikkanno. Konni kaiminni baalanti daga kullannita gargarooshshu doogga loosu aana hosiisa hattono gashshootuno fulinoha wiinamu yanna lallawa kaajjishe gumulsiisa hasiissanno. Xa ninkeeti qaxxaansayihu heere mitto gombu 12 gombummoro woy lamalka assinummoro ane zuuri ikkiro tasaafaaricha umosi hariha qaxxaasano umosi tasaafaaricha hariha xa ane qaxxaansayi dikume mitto gombiro qixaatu tasaafaaricha umosi kume qaxxaansayi yiniro tasaafaarichu ayeno afe de'o xaano qarrisse nootinsa tasaafaare giddete xa ninke kawiinni samayana birraatiro wondi samayana dibaaxxeemmona lame gobbenke lame gobbeenna hakkuyira hareemmo yo mannu birre dinonke tenne tenne yaani qarrase mannu birre lae ikkina lubbonsa dilae. Ane cimmirenni assa ikkinota te ikketeyo higgeteyote gobbaanni higgete awaaju gobbaanni hige leelleemmoha ikkiro hasiissaa qaafa adhate anino umo'ya sayise oommoha ikkeemmo higgete woloottuno anente gede qorophite agadhitawo gede kuleemmonsa. Aye woteno gobba galtawota umise higge afidhino. Dhibbu heereenna calla ikkikki mullano. Higge hattee saiu aye woteno qorichishamawo. ለምሳሌ ወናንኩ ፖሊሴ ማክሴ nookkiha xinqite gobbe adhe adhayi kunino mitto higgete qaafooti. Xaano xeertinye agadhe yineenna agadha giwe bashsho gede barandaho bunaho tuude kaeentinni mitteenni qote xaade agawo manniima ህጋዊ እርምጃ adhalla hasiissawo. ምክንያቱም ይሄ ህዝብን ሀገርን የማዳን ጉዳይ ነው። manna gatisate hajaati tini. Hakkuyi daafira kuni poletiku usurra hee'noyiihano di ikkino. Gobbate qarra gargarate. እንግዲህ xa danchaho awaaju fulasino danchahona mannu ginizaawe kulle hee'neenna hawawo daafira lende shiima qoricha uyiniro dancha lawawo. Qoricha hoongiro ሰው በቃ macciishsha didandawo. Hakkoye qorichinshoyiha waajjawo daafira shiima qorichinshiro danchaho mannaho. Hakkuyi ka'a mannu dileellawo mannahona qorichu danchaho. Lallawu aana looso hee'noommo tegibaarete. Xaa yannara maakse wodheyokki manna higgete hundaanni hosiinsoommo. Xaa yannara calla anganke noo manni 203 manna. 203 manni lallawu mayyaanno maakse wodha hoongiro mayyaanno hoolloonni mine agu mine kawaanni cufidhe badheege loossaarino. Insano 2 mannaati higgete hunda hosiinsoommo. Konne aanano insa aana lallawu mayyaanno taata calla kaajjishate. Anganke fule noo lallawuno konne lallawi garinni higgete aliidimma leeltanna lubbonke gatisate sa'aardina taata tegibaarete aana hee'noommo. Xaa yannara ninkewa jawa addaraashe woradu addaraashe ha'neenna 4 bayicho beenkeeti manna soorra hee'noommo. Hakko usurrummo gedensaanni mito hedo cu'mishiinshayi mito qaxxa'nayi hakkuyi gariiti loonsayi hee'noommohu hala'lado loosooti loosamayi noohu. Tiraansipoortete ragaanni lame goommi motore woradinke gede milli diyitawo. Hakko biiroyitanna mitte hajara hajo la'awo garinni loosu hajara hare tenne hajara hare looso qawale hare gude gobbaanni lamu goommi motoreno ninke woradi gede milli ditawo. Sasu goommi motore kayinni lame manna calla hakko uyinoonninsa fajjite sanitayizereno ikkito alkooleno anga cu'mire maakseno wodhe konni gari uyitawo gari gashshootu aanno gari umosi agadhate ledo nooricho fafe harawo gedenna angasino saamununna wayinni rahe rahe hayishshirawo gede saamununo wayino mulinsa qaensa nafarinsanni hoogawokki gede likkenni kaajjinshe loonsayi hee'noommo. Xaano dagankera sokka sayinseemmoti kuni xibbi taraawawo xibbaati sa"ano sa"ate kaayyono hala'lado noosi xibba ikkasi kainohunni quxure aande agadha hasiissankeri maakse wodhe noote gashshootuno ogeeyye amaaltawo amaale macciishshe wodha hasiissansa. Layinkita dhoqidhoqqe hoolloommohu dhoqidhoqqe giddate ledo siwiilu aana makiinu aana lowo saate keeshshate kaayyo afi'rino daafira kuni xibbi te likke dhoqidhoqqeno oofaanchu gobba oofaakki gedeeti. Hattino oofate difajjinoommo dhoqidhoqqe mitu loosu antsaarenni masribeetaho loosu angabgaawinetu antsaarenni albaanni kaayyo uyineenna xaqqa'mitewo xaa yannara loosono tenne dhoqidhoqqete ledono giddaakki gede sa'ne sa'ne la'neemmorichi heerara dandawo. Mitu woradu akkawaawera leellaworichi sa'e sa'e tayisse sa'awo motorra heedhawoti leeltawo daafira te akkawaawerano manninke qoropho assawo gede. ሁለተኛ amma'note mine wi'late mine akkawaawera mannu xaa yannara agadhayi dino xiniqaaqe assira hasiissawo gede angasino hayishshira hasiissawo riqetesino agadha hasiissawo te likkenni daganke konni dhibbi gatisa hasiissawo yitawoti sokka no.